Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiaklah dunsanak-dunsanak ambo di ma pun barado pado hari ko, baiak pun di kampuang ataupun di rantau. Insya Allah, sanang-sanang sajo, murah rasaki, panjang umua, sehat-sehat jo badan. Pado hari ko, di kaki Bukik Patah Gigi nan talatak di tapi Danau Singkarak, nah, kini kito barado di duo koto. Kito caliak video ko, kito tonton, yaitu saluang dangdut nan barasa dari Solok. Nah, saluang dangdut nan diimbau untuak mambuek acara ko untuak manghibur urang pulang dari rantau untuak bahari rayo. Ha, hari Idul Fitri dimeriahkan dengan saluang dangdut di duo koto di kaki Bukik Patah Gigi. Masya Allah, rami urang mancaliak, rami panontonnyo. Untuang-untuang dengan mambuek acara ko, mambukak video ko, untuang-untuang dunsanak yang di rantau terhibur mancaliaknyo, insya Allah. Nah, ikolah video ko ditayangkan hanyo saketek sajo. Nah, insya Allah ado manfaatnyo untuak kito dan mungkin bisa pulo untuak malapehkan taragak kito pulang kampuang nantinyo, ya ndak? Yang ndak sempat pulang kampuang atau yang sempat pulang kampuang, alhamdulillah, yang alun sempat pulang kampuang basabar kepada Allah, untuang-untuang tabukak rasaki, panjang umua, sehat-sehat jo badan, nah, tajajak jo tanah Minang ko atau kampuang halaman kito. Nah, terima kasih, mari kito saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandak jo lagu lo. Ati, ati. Pokok nan eko nan agak piaman tadanga langang tadi bali a. Yo mode-mode agak tadi tu bali ni. Apa nyo nyalang je batua, ko ndak nyo lah makokok talinga. Nan semangat. Batambah anggota lo. Ko lah tibo lah dari Padang Panjang pulang ko. Mangaja basaluang jo pulang ko, Haji Santi. Terima kasih, Haji Santi. Hari Pemuda tanggal 22 Kamih, ya. Bukik Bunian panjang tujuah tadi ndak? Ha. Dilipek lalu panjang limo. Bukan si sungai sagan tumbuah. Ha. Bibia ndak mau narimo. Ndak doh, ndak duo pantun sairiang ndak doh, Pak. Ah, lagu digeser ka Ense Garende, Ense Garende beliau. Ense Garende. Bibia ndak mau narimo. Bukan sungai ndak mau tumbuah, cuma bibia ndak mau narimo. Padet. Ah, ko Pak, ado lo kandak dari Pak Bo Pak Eri, tu beliau. Bamintak kandak lagu Ratok Suayan. Ratok Suayan 100.000 Pak Eri. Tu baliau mandok-mandok. Tu baliau di balalik-balik speaker Pak Eri. Bakandak lagu Ratok Suayan. Alah maratok rasuayan. Oh ya, oi. Pambaleh jaso urang manilo. Sia-sia itu saro, itu saro. Oi, suayan naik ka turun. Ai, lah layak badan dek ambo. Iko nan gaji ya, cito ya. Ko dari dunia dari antah barantah. Ba gaji ya, Pak. Dari? Pokoknyo piti malayok yang mari ya. Ah, malayok. Bunyi piti tu. Apa joget, apa nama piti, Pak? Pantang. Apa tu? Si Kennedy, siapa nama Kennedy tu? Lain dah kakak dia orang tu. Ah, apa? Bara, bara, bara tu, Pak, bara. Apa, ini serang, Maria? Yo, piti yo sakitik, Pak, abu itu. Bara tu, bara pitinyo. 100 namonyo, Pak. Ah, iya, iya, 100. Apa di luar? 100 namonyo, Pak. Kalau joget, kalau kaki yo lah barek-barek tangguang, Pak. Ayo, Beli apa? Untuk latihan. Latihan, latihan apa? Untuk latihan sekali. Indak, ini. Batanggung jawab ya, Pak, wah. Batanggung jawab mana tu, wah? Rumah tanggung jawab. Siap. Ah, lagunyo, Alang babega. Alang babega. Pantang. Oi, Anton. Wah, ilang-ilang tumbu dah ni. Ah, pitinyo saketek, tapi awak, ancaman barek. Ancaman barek. Wih, baa juo. Alah, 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 alah. Ni, alah, sango ni, ni. Oh, ni. Oh, ni, ko barian cubo ni. Aduh, ndak, Pak, aduh, Pak. Ko ndak, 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 ndak lepeh ka Pariaman tadi. Aduh. Ko santai. Ah? Ko batanyo dukun, tarompai Can lai basuo ndak? 20.000. Ko indak kami carian. Can, ilang tarompa, Can. Ko indak, ko lah dapek mambali tarompa ko. Itu, ulang tadi, Pak. Oh, Liberty. Bakandak lagu nan tadi baliak ni. Pariaman tadanga langang batabuik, mangkonyo rami. Tu liak. Iyo, baitu. Iyo, baitu. Bah. Pariaman tadanga langang tadi baliak. Indak ado apa dari tadi. Lagu tadi baliak. Liberty 100.000. Paika kolo ilon sakarek sapalo nago, alah layie anak damang kaki ketek gadang kapalo. Onde nan kanduang lai. Paniang aden, ai sansai den. Ibu-ibu, ai elok bagoyang, sanang-sanang samo aku, sadang tadi awak lai sayang, penonton kasih mambawa. Sansai den, malam den. Aku ado lain nyo kandak, Pak. Ha? Dari ko jaman des. Ha, agak bilo acok nak mintak tiok masalah lagu ko. Mungkin apak tahu ko judul lagu ni bilo mintak ni. Ko jaman des, 100 ribu. Lagunyo mungkin tahu, Pak, ya. Nan biaso Kutang Barimbo. Tu, beliau. 100 ribu. Nan biaso apa bana, Pak, ini, ya. 100 ribu. Ko jaman. Iko lah tambah angin, Abah. Tu di sini tambah kandak lah, tambah sabanta. Tambah. 100 ribu Kutang Barimbo. Ah, ko lai lo kandak, ko bundo kanduang kampuang, wah. Bilo duduak di sisi bundo kanduang kampuang. Lagu ndak jauah beda daripado sabanta, Pak. Arek-arek lungga-lungga, bau lah. Arek-arek lungga-lungga, ko bakandak. Ah, ko ah. Bundo kanduang kampuang, nan di sisi, wah. Ado. Iyo. Weh, kalau nyo nan sabari ni. Arek-arek lungga-lungga, 50 ribu. Arek-arek lungga. Arek-arek lungga-lungga. Ayo, kaitu. Yo, kaitu 50 ribu. Bundo kanduang kampuang. Ah, dipersilakan. Apak kanduang udah tengah. Apak kanduang. Asik. Balain lo, Pak. Balain. Innalillahi baliak. Baa tadi lo bakandang tu. Basaba, basaba. Baa mulo. Tapi lain lo ado di komiti tu. Hah? Konyo, ah. Konyo, gue. Salamat mangucapkan minal aidin wal faidin. Toko Bunda Gunungsitoli, Bunda Net Gunungsitoli. 50.000. Terima kasih, Bunda Net. Selamat Hari Raya Idul Fitri, 50.000. Salom mati baru. Salom mati baru. Ah, iko Pak Ibu di baliau tadi tu perantau dari Jakarta, Pak Bob, Pak Saiful, 100.000. Pak Saiful. Ah, labiah saketek, Pak. Labiah salayang, Pak. Salayang lai, Pak. Samo bana mati jo iduik tu ndak mungkin, ya. Labiah sangenek. Samato tingginyo, barupo tinggi, nah. Samato pado 100 tingginyo, tinggi tu lah. Ah, samato lai. Ah, iko rang duo koto pulang kampuangnyo baliau. Tapi iduik lah saketek lai. Ah, kuat. Bunda dari Bengkulu, Liberty tadi. Liberty sudah manyo matinyo lari. Ah, bah, Liberty tadi. Tambah sangenek lai kito jalan baliak. Ah, kandak lagu. Ah, kandak lagu Pak Saiful. Ah, tolong, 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 panitia. Ah, nyo bilang dulu. Ah, nyo bilang tu lagi kandak baliau. Saketek lai labiah pado 100 mah manang nah. Baiklah. Ah, tu lawa bisiak di sini ka panitia nampak dah. Balabiah saketek, iyo, iyo. Kok baa ka bawanyo lah, pandai lah tukang dendam dia nyo bilang. Kandak diberi bintang balaku, Pak. Tanang, Pak, sini mandangar. Kadang-kadang labiah, balabiah 100 tu. Itu nomor. Duo koto pulang kampuang, kok baa ka oyaknyo, abah saran ka urang pandai. Main, main Juni, main lah. Main lah, main jadi urang main balon tu. Rame tu urang payah. Urang banyak, nah. Baiklah, main, baiklah. Jangan ngantuk. Baiklah, main, tengok urang main. Iyo. Baiklah, Bu, adik main, Al. Yo, bagi sudah, yo. Baiklah, tunggu abang, yo. Ado lagi yang Tanggal 20 kami. Dalam manjabuik tu lah dah lupo. Lagunyo Babaliak ka Nagari. Kok tataruah tadi lupo dah. Babaliak ka Nagari ni. Basaba, basaba, ndak itu lagu urang ko tadi deh. Ko lah masih anyang lah tu, masih anyang jadinyo. Masih anyang jadinyo, ndak itu doh ya. Kandak, kandak, wah. Lamanta dan langang batabuik mangkonyo rami. Ayo, ayo tu. Asik ibu-ibu bagoyang. Hei. Saudara, hei, hei, hei. Dicaliak angko nan tibo, batanang sanak manjago, onde nan kanduang lai. Sansaidia, ayah ade. Oi di kampuang, oi kadang sanang di rantau marasai badan, tiado tampek badendang, sejak 68, alun ado parampuan, onde nan kanduang lai. Sansaidia, oi sansaidia. Oi Samsidar, bakacomato silalek nan di pitinyo, kanamo udah jo ambo ditinggakan, lagi lamo bajalan kito baduo. Mati kayo, oi basuko tibo, takana maso dulu, samaso iduik ko sanang, cuci tangan jo aia susu. Sansaidia, oi padi ade. Baranang, oi indak jo anso caliak 23, ati-ati sanak manjago, oi sanak manjago, kacoki bawok ka muko. Padi ade, oi sansaidia. Oi Samsudin, jo Burhanuddin, salapiak sakatiduran, salapan duo bapilin, ado duo dalapan, ondeh lah tuan oi. Oi babuai, anak babuai, kok lalok tancang, kok dapek, sasuai. Ka ladang batanam padi, di kanan anak di tangan. Malang nasib si Joni, tagak tiang kantuangan, sabalai dengko di tangan, ai sansai badan. Alah datang, oi si Rambiang Pinang, oi atas bawah berlubang, kalapan kini nan datang, silapan bajalan surang, ondeh nan kanduang. Eh, apak-apak, oi, lai bakandak, apak-apak baagaknyo. Ulah agak-agak sampai kini marando juo, lalok oi surang sajo. Terima kasih. Nyalang je batua ni. Maku tadi. Apa, Bas? Ah, atau tu mangapa, mangapa? Nan gadang suruah kamari. Oh, betul. Oh, jan bau, jan malapek tanah. Ka sia. Itu ya. Ka sia. Jan malapek bana ka sia. Dia dari bau tu tasirok dah. Jan bau, jan malapek bana. Lagunyo Bonto Batawi. Oh. Bonto Batawi. Jan marapek bana ka sia tadi tu. Lain dak ka apak, Jan. Tasirok-sirok darah ni. Ah, Bonto Batawi. Ah, sudah ko baru pulang. Babaliak ka nagari. Agi kandaknyo sabanta lah tu, basaba lah tu dulu. Wah, lah tu baru tibo baru.